Iliúnt indachtathe COVID-19 go bhfuil fór na scoile I mbun agus scoileanna speisialta. Aimimena na hiliúna indachtathe. Sa tróchláir chun fille scoil go hiomlán, leagtar amach cén chuma a bheith gur oibriocht scoileanna agus cad é an réon de haci a bheith gur fáil. Mar chuid den phrótacal am ile ar an obair, ní mór gan ar an ile gul faoi iliúnt indachtathe COVID-19. Tá an iliún seo bunaithe ar na riachtanis sa phrótacal am ile ar an obair agus ar a gáirle atrabhach ón láránad farad am chosan sláinte, maidir le hathoscailt sábháilte scoileanna. Sí aim na hiliúna seo ólas a thuirt goit I dtaca le, symptom COVID-19, cóirle agus tróir faoi chláinte feibli, cad atá le déanamh má hagann symptom COVID-19 ar bhfuil fórna nó dalta agus idir scoil, agus achhuimre a thuirt ar a bland freagartha COVID-19. Fádáine agus sábháilteacht. Tá fádáine ar bobbal scoile ina gnéomh vonúsacht ar blan iomlán le fille rathúil ar scoil a chinnú. Má chuirtú mothachán sábháilteachtach an cín, cuid ítear le daltaí a creidúint go bhreastalófar ar a riachtanis agus go dacófar le na bholáine a gcuiteine. Má bhaithítar sábháilte, cuid ítear le laidú a dhéanamh ar cheannachar an stras agus na himrí sa chuí scoil midábalta smaoinemh, plean, pórtachlacha agus fólam. Siad seo leannas na príomhtheachtarachtaí fádáine a dtaca leis a bhile ar a scoil. Sábháilteacht, suaimhneas, nascacht, féin éifeacht túlacht agus éifeacht túlacht phobail agus dóchas. Rian na héan, andachtú don ile ar obair. Iliúnt ón údarás sláinte agus sábháilteachta. Modúil iliúna I sethe seo a d'urbar an túdarás sláinte agus sábháilteachta agus sonracht do gach fostaí. Tar sé ólas goit faoi COVID-19 agus chuna stoppa chóir le leanú an ghalir agus na réamh chúramí le ghlacha. Tugadh sé seo thart ar 50 nóméid le fécintear. Féchar seo hanis, sulla leanna tú a raig. Andachtú maidir le fille ar an obair go sábháilte. Réamhrá. D'urbar an túdarás sláinte agus sábháilteachta an tondachtú seo maidir le fille ar an obair go sábháilte. Sé an protocol maidir le fille ar an obair go sábháilte an príomhhuiciméid a chaithigh dostóir leanúnt chun dáit oibre a oscailt. Dearach an cuasa seo chun cabhrúlaat tuiscint áil ar riachtanis an protocol maidir le fille ar an obair. Ceann den na riachtanis sin is ag go gaithigh oibrithe iliúnt andachtathe a chur a gríoch. Cuirigh dostóir breisiolalas, cóirle agus iliúna ar fáil maidir le bearta COVID-19 I dáit oibre. Maran an cuasa andachtathe 50 nóméid ar fad agus tá ceithre hapacán. Freagrachtaí an osdóire agus an oibrí, scapa COVID-19 a chosc, cóthairthaí agus symptóin COVID-19 agus tuilleolalas agus cóirle. Nuair a chomhlán níonn tú dondachtú maidir le fille ar an obair go sábháilte, ba cheart go méid an, freagrachtaí an osdóire agus an oibrí as fille ar an obair go sábháilte a hanaithint. Sláintechas má lámh, sláintechas rusbráide agus scara fisiciúla léirú. Cóthairthaí agus symptóm COVID-19 a aithint. Braic chuntas a thuirt ar ról an ionadaí oibre cheannis agus fáisnéis agus cóirle ratha ar COVID-19 a aimsiú. Topic I héan. Freagrachtaí an osdóire agus an oibrí. Sa phrótacal maidir le fille ar an obair go sábháilte, tugtar braic chuntas ar na bearta tá le cur a bhaim chun scapa COVID-19 san ionad oibre a chosc. Tá an protocol sancheapa chun taciú le fostóirí agus oibrithe. Déan cínta go ggóláníonn tú fuirim COVID-19 maidir le réamhhuile ar an obair 3 lár a liad sola déann tú a raise an obair. Tabhar an uirim seo dostóir. Dearbhítar an méad a leannas leis a bhuirim. Nach bhfuil symptóm COVID-19 at, nach bhfuil tú ag féin éon rú, nach bhfuil tú ag fannacht ar thurthaí tástáil a COVID-19 agus nach raibh tú a deagháil le duine a bhfuil an víras air nó uirí. Inis do dostóir má tá imthosca ar bith eile a bhaineann le COVID-19 nach bhfuil san áireamh san irim a d'fhéadfadh go bheith riachtanach a nochta chun go bhéh tá fille ar an obair go sábháilte. Féachar hempléid agus seiclistí an údarás sláinte agus sábháilteachta go háirithe seicliste uimhir sé d'oibrithe. Cabhró sé sin leat olbhú le haidh fille ar an obair. Tá sé táchtach éon bharrta a chur dostóir a bhaim chun tú a chosint a leanúnt, lena árítar,
freistal iliún chun don dochtú COVID-19 a chur a gríoch, súntas a dhéana de himtón COVID-19 agus fásnééis sin na le. Úsáide bhaintas TCP nó trealamh cosanta pásanta a chuirtar ar fáilgait de réir mar a thugtar tróir. Gan rudaí a chóráint a bhí na damhla de bhéal mar hampla cupán nó pín le héiscríneoireachta agus gan lámh a chruthe ná dlúthail i dhéana le daoine eile. Oibrithe atá an mhaol níos mú ón coronavírus. Tá fásnéis thonnrach ag feimimeach na seirbhíse sláinte go chuoine i mhaol anmhór ar a dochtar freisin daoine atá an-leochlach agus í siúd an mhaol mór ón coronavírus. Leabhar le dostar faoi aon ábhar imrí a déiteach a bheith hurt má táta ba gean den na categóí sin. Leanna chóirla agus an áisnéis is nua honrathe maidir le sláinte feibli ar thaobh gréasán aimimeach na seirbhíse sláinte. Topic 2. Scapa COVID-19 a chosc. Tá sé táchtach gach bart COVID-19 atá a bhaim i dát oibre a leanúnt chun cabhrú le scapa an vírus a chosc. Féitin na céimeanna ach leachan tú difriocht mhór a dhéana chun cuidú le gachtain na chuineáil sláán. Tá trí bhart riachtainnacha an chun scapa an vírus a chosc. Sláintachas má lámh, sláintachas rusbráide agus scara fisiciúil. Beidh tú ólach ina barta sin hanahéin. Sláintachas lámh. Ní de lámh a go maith agus go minic. Ban úsáid as tígad rán lámh nuair is gá. Féchar a bhí seán gear seo ag taspáint conas de lámh aní i gceart. Down cabhrú le trasseola COVID-19 a chosc. Wet hands with water and apply enough soap to cover all surfaces of the hands. Let the water run smoothly to avoid touching the tap later on. Rub hands palm to palm to obtain a good quantity of foam. Then rub right palm over the back of left hand with interlaced fingers, and vice versa. Rub again palm to palm with fingers interlaced. Rub the back of your fingers to opposing palms with fingers interlocked, repeating this action for each hand. Rub rotationally left thumb clasped in right palm, and vice versa. To clean the tips of the fingers, rub rotationally backwards and forwards with clasped fingers of right hand in left palm, and vice versa. Rinse hands thoroughly with running water. Dry hands thoroughly with a single-use towel. If the tap is not elbow-operated, use this towel to turn off the tap without touching it directly. Your hands are now clean and safe. Sláintachas rusbráide. Clúdig do bhéal agus do phrón, agus déon casach nó sré isteach a gírsúr glán nó a dilan nó do bhainchile. Déon an círsúr a dúsgart i musca brúsgur dúnta. Ná déon casach isteach do lábha. Seach an talla dhéana le do thuúla, do phrón nó do bhéal go dtí go níigh tú do lábha. Is féidir le lábha éilethe an vírus a scapa. Scara fisicach. Má anan tú rábhéidir amach ó chuoine eile, cabhró sé sin le tú a chosint. Tastóigh teagháil isiciúil níos dlúthe a gás roinnt oibre áfach, agus beagir dostor roinnt barta sa bháilteach do breise a chur a bhaim. Déiteach sitáil scáilán nó TCP arúnach a tholáthir a bheits an áirimh leis na barta sin. Beag is at freisin gfuil níos mó táchta ag bant le glanna agus dígaldrú ó thosaigh a fandéim. Is bart táchtach eile é sin chun scapa an vírus a chosc, agus caithfar é a dhéana go rialta agus a gceart. Ionadaí an oibre cheannis. Faoin protocol maidir le ile ar an obair go sábháilte, ceapaigh gach ionad ionadaí oibre cheannis a bháin ar a liad chun a chin tú go bhfuil barta rialathe COVID-19 go bhaim. Cabhraíonn ionadaí an oibre cheannis leis na barta sin a chur a bhaim. Déanann siad cumarsáid le dostor agus cabhraíonn siad le cóirla sláinte COVID-19 go tholáthir d'oibrithe. A thorgamach isat cé héin nó hí an duine sin agus éon ábhar imrí a déiteach a bheith hat a thuirt dá hard nó dá ard. Má hagan cóthairthaí sorta vírus airte an obair, stad den obair agus cuir dostor nó do bhaineisteoir ar an ólas láithreach. Beidh córas a bhaim chun an cás a lábhseáil. Begirt na nósanna imeachta aonrathe atá a bhaim a leanúnt agus clúdach aige a chahabh nuair a tholáthríte ré. Caithfidh an tionadaí oibre cheannis ilúnta áil dá ról agus déiteach gomach níos mú ná ionadaí amháin ceappa ag brathir bhéad dát oibre. Topic 3. Cóthairthaí agus symptóm COVID-19.
Má anítar cóthorthaí agus symptóm go lua, bíonn níos lú daoine ionáitethe agus is féidir leis an idirghabháil tosú go tapa. Seo fí seán gearad ón bhaimimeach na seirbhíse sláinte ar rian na COVID-19 agus cadatá le déanana má cheapan tú gúil siad at. COVID-19 or coronavirus is here. So it's important to have the correct information at hand, like knowing the symptoms, a high temperature, a cough, shortness of breath or breathing difficulties. If you have symptoms, self-isolate to protect others and phone your GP. Visit hse.ie for updated factual information and advice, or give us a call. Protection from coronavirus. It's in our hands. Cuimrú gur bonan symptóm chutínta COVID-19 agus casacht, déta casacht de cinál ar bithe gceist len an árítar casacht hirim. Gur anála nó deacrochtaí análathe. Fíomhras, rud a cílíonn teocht ord, 38 géim Celsius nó ó sa ceann, agus cailtanas nó airú ar de bholú nó do bhlas. Má bhíon éon cheann den na hairíonn na sinat fanta bhaile, déon féin éon rú, agus chur gléachar de hochtú tailig. Fan amach an obair go dtí go mbeidh na hairíonn na goléir glanta héis féin éonrathe. Tar cuairtar hse.ie chun an áisnéis sláinte peibli is nua honrathe a áil. Topic 4. Tile ólas agus cóirle. Tá go leor fáisnéise agus cóirle ar fáil maidir le COVID-19 dostóirí agus daibrithe atá ag fille ar an obair. Cuirigh dostóir barta rialathe COVID-19 go bhaim, agus tuair sé nó sí fáisnéis goit a bhhanan go sonrach le dá daibre. Mar a luachanna, becheart daibrithe fuirim réamh ile ar an obair a chomhlánú agus í a thuirt dá bhostóir. Féchar lehanach gréasán COVID-19 an údarrás sláinte agus á bháilteachta agus féch checkliste ibre sé daibrithe agus dachhaní eile. Cuidóigh an náisné sin leat olbhú le haidh fille ar an obair. Tá cuasa gear ar lína go phríomh ionadaithe oibrithe ar fáil freisin. Tá sé antáchtach aráthairt de hain go fisiciúil agus go meabhrach, déan iarracht de nuachta áil ó bhainsaí iontaofa ar féidir bratharb agus déan iarracht de chuid ama scáileán a thóranú. Cuinní le gnáthmh más féidir leat, déan aclaíocht agus fanna deangháil le muintir agus le cóide. Féidir na barta sin difriachta dhéana do chláinte agus do doláine. Beidir gomach simát I bodchréile de chuid feimimeach na seirbhíse sláinte maidir le stros agus strossanna féidirthe a bhainistú le ling fille ar an obair faoi COVID-19. Is féidir tíochtar sin freisin ar leanach gréasán feimimeach na seirbhíse sláinte. Is féidir tíochtar bhreis ólis maidir le COVID-19 ar na siomhanna gréasán a leanas. hse.ie, gov.ie, hpse.ie, nsai.ie. Tarfaí dara, tá réimse póstéir, leabhrán, físeán agus closachmaní maidir leis a coronavírus ar fáil ar www.hse.ie. Tá tú inis ar an ólas faoi COVID-19 agus conas tú hain na chosint ó ngáil ar a thógáil. Táirg an chuideile den iúnt trárgóit ar conas cosca chuir ar leathnú COVID-19 ar scoil. Rína dó, smachta chuir ar leanú COVID-19 ar scoil. Barta rialathe, conas tuairtaisteach agus leanú COVID-19 is scoileanna a chosc. Fasacht ar thurchan cín na dacha le symptóm COVID-19. Má tá symptóm ort, ná freastal ar scoil, chur gléoch gohan ar de hochtúir agus lean tror feimimeach na seirbhíse sláinte maidir le féin éon rú. Má há tú aitheanta ag feimimeach na seirbhíse sláinte mar theagháilí go dhuine le COVID-19, ná freastal ar scoil agus lean cóirle feimimeach na seirbhíse sláinte maidir le sríonú ar ghlúiseacht. Maidir le daltaí le symptóm nó atá aitheanta ag feimimeach na seirbhíse sláinte mar theagháilí go dhuine le COVID-19, ba chóir go gurfaí an úldóibh nó chórdóibh teacht ar scoil. Má hagann symptóm ort ar scoil, chuir é seo an úil go bhainaisteocht na scoile go pras. I blean freagartha COVID-19 do scoile, beidh ólas faoin na sucrathe seo go léir. Cuir ólas ar a blean freagartha. Agus tú a godisteach go bhorganmh na scoile, ban úsáid as dígal rá lámh atá curtha ar fáil. Is le cuine amháin a scaoilfar cuairtóirí isteach sa scoil, tuismithirí san áireamh. Cumad scar a fisiciúil le cuairtóirí más féidir. Bíodh ólas at ar a brótacáil go bhainistú ar chás áras de COVID-19 do scoil.
an tacht le sláintachas má lámh. Cur sláintachas má lámh chun cín trí níochan lámh nó úsáid amhaint as dígalrán lámh. Cur fordáileoirí do dígalrán lámh a scoil ag pointí iontrála agus fágála agus a siomraí range. Ba chóir cuaireamach chun éon dúirteach de dígalrán lámh a glanna sa chuí is na ditig díine. Tá finis an go bhfuil ioncaí lámh alcóil bhunaithe níos éifachtaí agus féidir ioncaí lámh nach bhfuil bunaithe ar alcóil a úsáid freisin. Is fearr uisce bogtha úsáid do níochan lámh, seachas uisce fuair nó uisce te. Mas rud é nach bhfuil an ach uisce fuair an sin, ban úsáid as gadúnach a ebliíonn go héasca in uisce fuair. Caitheann lámh a ní nó dígalrán úsáid. Ba chóir go na buail fórna agus daltaí go léir sláintachas lámh a chleachta, ar cheart chun na scoilgóibh, rih ithe nó ól, iníg an leithreas a úsáid, iníg patracht ar anmhithe, iníg súgartha mo faoin air, nuair atá lámh a sálaach go fisiciúil, nuair a dhéanann siad casacht nó sré. An tácht atá le sláintachas má rusbráide. Ba chóir gcuid sláintachas má rusbráide a chleachta agus a chur chun cín. Beidh póstéir a léiríonn béisíocht rusbráide ar haspáint chun chuidú leis a ghlaachta seo chur chun cín le daltaí. Clúdaigh do bhéal agus do frón le círsúr, nó bacán de láimhe nuair a dhéanann tú casacht nó sré. Déan círsúr chatte a dlúsgart láithreach agus sábháilte a musca brúscar in naca láimhe. Cuidóigh sláintachas má rusbráide le dtí na timpplair de chusint ar víras amhail sláideán, fliú agus COVID-19 go háirithe. Scara fisiciúil. Is féidir scara fisiciúil a chur a bhaim go húsáideach is síomh bonscoile agus solúpacht áirithe a bheithán más gá. Ní mór é chur a bhaim ar bhealach practicúil lena aithint nach féidir le fócas ar a gceistteo a déiteach a bheith fritarthúil bheith réim. Anítar nach meid an iarrainn ábalta scara fisiciúil a chamád ón analtaí agus ní bheithfar a súil leis seo mas rud é go bhféadfach drochtheannachar a bheith heige ar a dalta. Más féidir áfach, ba chóirgcuid os féid dád méidir amháin agus más féidir dhá féidir a chamád ó dhuine eile sa scoil. Ba chóirgcuid barta dhéana freisin chun dlútheagháil a cheachint ar leibhéal aig le haig, mar hampla fanna i cheasamh seachas sí a naca le duine nó crumma síos. Béidir go meid leagan amach difriúil ar de scoil nuair a ile tú, mar thura ar riachtanis don scara fisiciúil. Dan cuidú le scoileanna scara fisiciúil a chur a bhaim, tá cnúsachta leaganach amach samplacha forbartha ag a rainn. D'urbar an rainn crat chun scara fisiciúil a chamád sa siomra range i monscoileanna agus scoileanna speisialta. Ba chóir go mbeitha ar an ólas go bhfuil dhá chategóir de scara fisiciúil an. Scara a bhéadú agus idirghníomhaíocht a laidú. I monscoileanna agus scoileanna speisialta, ba chóir scara méidir amháin nach chamád idir jaascí nó idir galtaí éanair. Anítar nach dócha go chamádig leanaí níos óige scara sóisialta laiste. D'obhrí sin, ní gáin mula seo a cholíne sa chéad cheithre bliana de bhunscoileanna nó scoileanna speisialta chun athoscailte a dhéana. Féad for risca an ionáitithe a laidú trí galtaí agus a bhúntóirí a struchtúrú ina mulgáin range. sé sin grúpáil range a anan ar hiúil ó ranganna eile a bhéad agus is féidir. Agus grúpaí scartha nó fáinóga leis didan na bolgán range sin a uirad agus is féidir. Úsáid PPE is scoileanna. Beidh gá le clúd gaige don iarrainn mas rud é nach féidir fad fisiciúil rábhéidir a chamád. Ba chóir smaoinmh ar scáil an perspex sa úsáid i limistéir fáilte, mas rud é nach féidir leis a bhfuireann fad fisiciúil rábhéidir a chamád ó bhíal fórna eile nó scoláirí. Is féidir deontas mion oibricha a úsáid chuige seo. Beidh gá le PPE chomá mar thura ar nádúr gníomhaíochtaí oibre nó limistéir oibre áirithe. Beidir go nórófaí le seo ról amhail, ag feidhmiú cóirim dlúfarsanta, má anítar cás amhras de COVID-19 agus an scoil ag feidhmiú, sa chás go bhfuil ball fórna a bhfuil ord risca ag baint leo ag freastal leabhar na d'oibre agus ar deacair an scara sóisialta a chuineáil ar siúil. Ag tuairt faoi gharchabhar, ag crunethe tuismitheoirí is múntóirí. Beidh PPE cuí ar fáil le dailá le cásanna amhras de COVID-19, riachtanis cóirim dlúfarsanta agus don gharchabhar. Ba chógameach is sad cé náit agus cé weig is féidir PPE iad a scoil más gá.
Tá troir mar do le húsáid PPE ar fáil ón bhaimimeach na seirbhíse sláinte agus ba chóir é seo áibh I bplean bhreagartha COVID-19 do scoile. Ábharmachnamh breise dómh siúd bhfuil riachtainna speisialta oideachais acu. Maidir le leanaí bhfuil riachtainna speisialta oideachais acu, go minic ní bheidh sé practicúil nó iomchuí scara fisiciúil a chamád. Mar sin, ba chógan Eurófaí ar bhéime leagan go mbeadh feasacht bhéideithe ag tuismitheoirí nó cuéimhnóirí faoi chóthairthaí, symptóm nó airithe sa bheanlína a thugann le tuiscint go bhfuil tinnis nó ionabhtú COVID-19 an. Má tá symptómán, níor chóir go leanaí freastal ar scoil. Maidir le leanaí nach bhfuil ábalta a lábh a níd hain, ba chóir cuidiú leo a lábh a chlána nó dígalránna úsáid mar as cuí. Clúdaigh aige úsáid a scoileanna. Moltar sa cháirle ón HPSC go gafaí clúdaigh aige mas rud é nach féidir fad fisiciúil dhá bhéidir a chamád ó bhuail fórna nó scoláirí eile, agus banan sé seo leis an bhuail fórna. Maidir le clúdaigh aige, feimíonn siad mar bhachan chun cosca chur a bhréanaí rusbráide ag taistil isteach san air. Tá siad ceappa le cosca chur ar threasseola an vírus má dhéanaan an catóir casacht, sré, labhairt nó an ngátha ardú. Cuidaíonn siad le cosca chur leanú gadair ó dhuine an áirithe nach bhfuil is acu. Is síomhanna áirithe ba chóir smaoinemh ar scáilán chréarcacha úsáid, mar hampla, go bhfuil fórna atá ag idirghníomhú le scoláirí a bhfuil deacrachtaí éisteachta nó deacrachtaí fódama acu. Clúdaigh aige úsáid a scoileanna. Ní chóir do cheannar bid na grúpaí seo leanas clúdaigh aige a chahabh. Daltaí bon scoile. Duine ar bith a bhfuil deachracht anáil acu, duine ar bith atá gan aire ganú leabhra nó atá éagmuise, duine ar bith nach bhfuil ábalta an clúdaigh aige a bhaint gan chúna, duine ar bith a bhfuil riachtainna speisialta acu a d'éitoch mothú cuirithe nó anmhí champórdach ag cahabh an clúdaigh aige. Maidir le clúdaigh aige, ba chóirí de stáiráil le spás atá santa do gach dalta, mar hampla cumátán le lipéad. Ba chóirí de ní gach lá úsáide nó más léir go bhfuil siad salach. Níor chóirí de chahabh má tá siad fleoch. B'éidir go mbeidh sé dachar anáil a dhéana trí clúdaigh aige é de fleoch. B'éidir go mbeidh clúdaigh aige inniu scairthe breise ar fáil go bhuail fórna a ragla goach clúdaigh aige cúltacha de dhí rithean lé. Fiú má chatar clúdaigh aige nó nasc, ní mór fós fannacht sa bhaile má bhíonn symptómairt. Rína 3. Cad is cóir a dhéana má hagann symptóm COVID-19 ar bháil fórna nó dalta agus iad ar scoil. Ag dailá le cás amhras de COVID-19. Beidh limistéar aonraithe aitheanta ag do scoil le bailach aonraithe aitheanta. Ba chóir eolas a chur ar thucraithe do scoile mar atá leag amach I bplean freagartha do scoile. Ní mór na nósanna imeachta seo leanas a chur a bhaim má léiríonn ball fórna nó dalta symptóm COVID-19 agus iad ar a scoil. Má scoláire an cás amhrasta, ba chóir teagháil a dhéana leis na tuismitheoirí nó cuéimhnóirí láithreach. Déan an duine a aonrú, agus leanna nósanna imeachta atá ar bun chun duine a thunlachan go dtí an limistéar aonraithe santa. Ba chóir duitse fad rábhéidir a chamád ón duine a bhfuil na symptóm orthab, agus a dhéana deimhande go gomádan daoine eile fad rábhéidir ar shiúil ón duine a bhfuil na symptóm orthab. Ní gá an limistéar aonraithe a bheith ina thiúmra, ach mas rud é nach thiúmra é, ba chóir é a bheith rábhéidir ar shiúil ó dhaoine eile sa siomra. Más rud é nach féidir fad rábhéidir a chamád, ba chóir an bhall fórna atá ag tuairt ara go scoláire clúdaigh aige nó masca chahabh. Níor chóir lámhíine a chahabh, tuisnach déan an vírus tríd a gracin. Ba chóir masca bheithe chahabh ag an duine a léiríonn symptóm. Más rud é nach chuil ceann acu, ba chóir ceann a thuairt dóibh. Déan measú nó cé acu an féidir tráir a thuairt láithreach go rachach an duine atá ag léirú symptóm a bhaile, go dúirfaí a bhaile iad le tuismitheoirí a gléag ar an nachtúir agus go leanna siad ag féin aonrú sa bhaile. Cuitú leis an duine a léiríonn symptóm fannacht in an éonar más rud é nach féidir le go bhaile láithreach agus cuidú le gléachar an nachtúir. Ba chóir an duine stéana ó lábha leagan ar dhaoine, dromchlaí agus rudaí, mód an duine sláintachas má rusbráide agus lábha chleachta. Má tá an duine má go leor le go bhaile, déan sucrú go dabhraigh balltáil go bháil iad a luath agus is féidir
agus muldóibh an nochtúr a chur ar an ólas ar a bhón faoin na symptóm. Níor chóir iompar poiblí de chinál ar bithe úsáid. Mas rud ag bhfuil siad roithín le golamháile, nó mátá cóirle de dhí, den teagháil ní nó héana dó, agus aberleo go meastar go bhfuil COVID-19 ar an duine tí. Den measúnú ar an achtra a mhain for úsáid as chun gníomhartha leanteachta agus aithleánú a chinne. So críg go ndéan for glantachán cuid den limisteir éonrathe agus na limisteir oibre atá gceist. Cuireadh feidhmeannach na seirbhíse sláinte fis ar aon bhíal fórna nó tuismitheoirí a raibh dlú cheangháil acu le cás diagnóisithe tríd a bróiseis iomraíonú teagháilethe. Rian na cathair. Plán freagartha COVID-19. Cad é an plán freagartha COVID-19? Tá plán freagartha COVID-19 ceaptha le taciú leis a bhuireann agus an bord banistíochta chun barta a chur ar bon a éigean le cosca chur ar hartisteach agus leanú COVID-19 sa timpeallacht scoile. Tugtar cuirsíos an ar na polisithe agus cleachtais atá riachtanach le go sásóg scoil protocol an rialtais protocol am ile ar an obair agus plán na rinne idachis dathoscail scoile a d'éigh le cosca chur ar hartisteach agus leanú COVID-19 sa timpeallacht scoile. Tucha méid beo is a plán freagartha COVID-19 agus déantar é a nua honrú a gáir leis a gáirle i dtaca le sláinte feidblí maras chuig go bhanscoileanna. Ba chóirghuid ólas omláin a bheith ar phlean freagartha COVID-19 go scoile. Tá cúna agus cóibrú ón na buail fórna, scoláirí, tuismitheoirí, conratháirí agus cuairteoirí go léir ríthábhachtach go rath an phlean. Cad é policy COVID-19 na scoile? Le policy COVID-19 scoile, leagtar amach tiomantas na scoile chun an plán freagartha COVID-19 a chur a bhaim agus chun chuidú le cosca chur ar leanú a vírus. Beidh an policy sínathe agus dátaithe ag go hiarlach an bord banistíochta agus an príomhaide agus cuirfar ar asúla go irin, daltaí, tuismitheoirí agus daoine eile é. Tá templaid go policy COVID-19 scoile curtha ar fáil le go rion idachis. Nós imeachta am ile ar an obair. Dain fille ar an ionad oibre, ní mórgóid fuaim am ile ar an obair atá ar fáil ar líana nó an bríomhaide a líonaisteach. Ba chóir fuaim RTW líonaisteach agus a chuir arás trí lá ribh ile ar an obair. Ní mórgóid ólas a bheith faoin na bhfuil plán freagartha COVID-19 de scoile. Príomh-ionadaí oibrithe is scoil. Tá protocol le príomh-ionadaí oibre cheappa is scoileanna aontaithe go leornach idir an Rhein agus na cópháirtithe idachis. Árítar le ról an príomh-ionadaí oibrithe, bheith mar ionadaí ar a bhuireann go léir sa scoil. Obair go cóibriaach le banistíocht na scoile i dtaca le COVID-19. Cuidú le banistíocht na scoile le cur a bhaim na mart chun COVID a chur faoi chuis. I riaile dhéanana le banistíocht na scoile maidir le hábhríomraí ar bith i dtaca le COVID-19. Cuirfar ilúntar le ar fáil gon phríomh-ionadaí oibrithe. Teannach ar COVID-19 ar gníomhaíochtaí scoile áirithe. Tá sé tácht a hiiscint go mbeidh teannach ar súntasach ag COVID-19 ar gníomhaíochtaí scoile áirithe. Cuir fris as an áirimh i bplán freagartha COVID-19 scoileanna. Beidh gáil a cuaram má chomhráintear bréagán, gléasna electricha, uirlisí ceol nó trealamh sport a meas daltaí. Aibróig an Rhein le pórtaithe lasfara chun cáirle níos mion sonraithe a thabhairt ar gníomhaíochtaí scoile áirithe ribh athoscailt na scoileanna. Sláintechas agus glantachán is scoileanna, ólas generálta. Beidh rochtain ag a bhuireann go léir ar tháirgí glantachán agus begartha gleannachta chamád ina limisteir oibre hain. Ba chóir go bhfuil fórna a limisteir oibre a chlána ribh úsáid agus ina dhiaidh gach lá, agus ní mór go bhfuil fórna a drealamh agus uirlisí hain a úsáid, mar hampla cupán, scanra agus pláta. Ní bheidh áisin a ciolcha ar fáil le úsáid ag go bhuireann nó ag daltaí de bhór an risca a bhaineann le háisina agus limisteir ciolcha córáinte. Cuirigh an Rhein idachis muoinú breise ar fáil go scoileanna chun taciú leis an glantachán breise atá de dhí chun riscí COVID-19 íosláidú. Rian na cúig. Achhuimire ar thuúlgas na fórna agus cuirsíos ar na tacaí atá ar fáil. Achhuimire ar phríomhthúlgas na fórna. Líonaisteach an uireann am ile ar an obair, sulla bhile tú ar a scoil.
Aber leis a bríomhide má tá aon chúntí eile a bhhaine le COVID-19 nach bhfuil san áireamh ar a bhuiream RTW, nach mór a nachtach le go bhfuil tú go sábháilte ar a scoil. Críochnig iliúnt indachtathe COVID-19 agus aon iliúnt eile atá de dhí roimh ile ar a scoil. Ní mórgait bheithir an eolais faoi chhlaachtais i dtaca le sláintachas má lámh agus béisíocht rusbráide agus clíló. Cuinnig go thomláin ar an eolais faoin gcóirle nua honrathe ón na húdaráis sláinte poiblí agus clí leis. Cuir eolais ar phlean freagartha COVID-19 na scoile. Obair le cóchlachaithe le na cíntú go gomad for scara fisiciúil. Caclúdach aige mas rud é nach féidir fad rábhéidirach amad. Bhí ar an eolais faoi thumptóm COVID-19 agus déon monitóireacht ar de chuid fáilne hain. Ná freastal ar scoil má tá symptóm COVID-19 ort. Déon féin éon rús a bhaile agus déon teagháile de thugtúir má le rion tú symptóm COVID-19. Má hagan éon symptóm COVID-19 ort ar scoil, clí leis den nósa de imeachta a leagtar amach sa phlean freagartha. Tacaíocht go scoileanna agus go nirin. Tróchlóir dachas go scoileanna. Tá tróchlóir mion sunrathe fáilte ag ráinideachis i dtaca le hathoscailt thábháilte scoileanna ilúnasa agus meanfóbhar. Tráir honrach go scoileanna. Má chuid den tróchlóir, dáilte go ráinideachis réon de chuiciméid tróireach go scoileanna. Tugtar tróir i dtaca le réon dábhar lenan árítar ach chaidrabh le daltaí, taú le fáilne daltaí, ceistan na curraclam agus masúnathe. An chorla náisiúnta amideachis speisialta. Tá achuiní á bherbert acu faoi láthir chun taú le leanaí ag astrú arás chuig a scoil agus leanaí atá ag astrú ón réamhscoil go bonscoil. Beidh siad ar fáil ar thiamh CNOS ar leathanach seo. Ina theannta sin, tá ferbert déanta ag a teirbhís náisiúnta sicólaíochta oideachis ar réon de hací go bhúntóirí agus fuair an scoile, i dtaca lena bholáine hain agus taú le fáilne daltaí. Tá réon de hací ferbertha freisin ag Spectrum Life, an soláthraí nó de chúna dustethe go bhúntóirí agus ceannairí scoile. Tá eolais ar na tacaí agus an tráir atá ar fáil gur an scoile ar fáil ar thiamh gréasán na rinne oideachis ag leathanach seo. Tacaíocht fáilne go nirin. Ghlach cúpla nóméid le gulthríad na sonraí teagmháile atá ar fáil an seo. Tacaí doláine scoile. Leathanach gréasán le rochtain ar an eolais ar fad do bhhaine le hathoscailt scoileanna, lenan árítar eolais faoi oláine le nasc le hachmhaní, tróir agus tacaíocht. Seminar gréasán fáilne SNSO go bhain scoileanna agus scoileanna speisialta, ag taú leis a bholáine de réir mar a athosclaíonn scoileanna. Fuair an uirlaisí fáilne SNSO go bhúntóirí le réon dábhar atá éascail i híoslóidáil agus le húsáid. Rochtain ar réon de hacaíocht agus achmhaní ealaíonathe agus deiseanna fólam a garamúla curtha ar fáil ag seirbhísí tacaíochta agus gníomhreachtaí na rinne. Seirbhísí curtha ar fáil ag SNSO, casábar tacaíocht agus ferbert, le fócas fiosathe ar phobal scoileanna speisialta. Riamh seirbhísí meabharthlainte lenan árítar cóirleoireacht ar líne, á tholáthar ag feidhmeannach na seirbhíse sláinte agus soláirithe seirbhíse muoinethe ag feidhmeannach na seirbhíse sláinte lenan árítar spunout.ie, Jigsaw, MyMind, Childline agus Turn to Me. Modúil Ilún na Bhreise. Tá modúil Ilún na Bhreise ar fáil chun eolas sonrach a tholáthar duna nithe seo leanas. Glantachail na scoileanna, cúntóirí riachtainna speisialta, códairí busanna scoileanna. Gur maithat as pórtach lachas san Ilún seo. Tásúlainn go mbeidh sé úsáideach agus tú ag filleadh ar a scoil. Tá tuilleadh eolais ar fáil ag www.gov.ie/filleadh ar scoil.